Helo, Miriam ydw i. Mae hi'n fis Pride ac yn amser I ddathlu y gymuned LGBTQ+, neu, yn Gymraeg, LHDTC+. Dyma rai geiriau fydd yn ddefnyddiol yn ystod mis Pride a thu hwnt. Beth am ddechrau gyda hunaniaeth neu identity, y ffordd mae rhywun yn hunaniaethu neu identify, fel cyfeiriadedd rhywiol, sexual orientation, pwy chi'n ffansio, neu hunaniaeth rhywedd, gender identity, os wyt ti'n hunaniaethu fel dyn, menyw neu berson anneuaidd, sef non-binary. LGBTQ+, neu LHDTC+, pobl lesbiaidd, hoyw, deurywiol, traws, queer a phobl sy'n cwestiynu. Mae'r symbol plus ar gyfer unrhyw air arall mae person yn defnyddio I ddisgrifio ei hunaniaeth. LHDTC+. Triwch ddweud hwnna'n gloi. Rhagenwau, pronouns, ef neu fe, sef he, him, he, sef she, her, a nhw, sef they, them. Os dych chi ddim yn siŵr beth yw rhagenwau person, just gofynnwch. Un gair arall, balchder, sef pride, neu balch, proud. Byddwch yn falch o bwy ydych chi.